Con un po' di ritardo, scusate ma mi sono dimenticato, faccio grandissimi saluti alla pagina all'importanza di chiamarsi Ben Teneter. Vi faccio i complimenti per i 13.000 fan acquisiti e spero che diventino 100.000. Vi saluto, vi abbraccio e vi lascio alla musica. Open your mind! Open your mind, open your mind, open your mind, open your mind. Open your mind, open your mind, open your mind, open your mind. Open your mind, open your mind. Open your mind, open your mind.